Цӕгат Ирыстоны адӕмон фронты активисттӕ сарӕзтой спортивон акци Олимпаг хъӕзтытӕм кӕй нӕ уагътой, уыдоны фарсмӕ балӕууынӕн. Бамбарын сын кодтой, се мбӕстӕгтӕ зӕрдӕйӕ семӕ кӕй сты, уый. Дӕсныйадӕвдисӕн урок ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн зарядкӕ ацыд уӕнгронг ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй. Ӕрбахуыдтой профессионалон спортсменты. Уӕззау атлетикӕйӕ дунейы чемпионтӕ Ӕлбегаты Руслан ӕмӕ Цӕрукъаты Светланӕ зӕрдиагӕй балӕвар кодтой сӕ фӕлтӕрддзинад ӕвзонг спортсментӕн. Студенттӕ дӕр зындгонд спортсментӕм цымыдисӕй хъуыстой. Мадзал ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Спорты къуырийы» фӕлгӕты. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, олимпаг хъӕзтытӕй уӕрӕсейаг спортсментӕй бирӕты кӕй фӕиппӕрд кодтой, уый. Чи ацыд, уыдонӕн та тырыса сисыны бар дӕр нӕй. Цӕмӕй сӕ зӕрдӕтӕ бынтон ма ныммӕгуыр уой, уый тыххӕй сарӕзтой ацы акци дӕр. Адӕм ӕрбацыдыстӕм уый тыххӕй ма нӕ олимпийский чемпионтӕ чи ацыдысты ӕмӕ чи нӕ ацыдысты, цӕмӕй фенӕм, нӕ зӕрдӕтӕ сыл дарӕм, хъуыды сыл кӕнӕм. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Цӕрукъаты Светланӕйӕн, цӕмӕй нын ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ нӕ суарӕгон фӕсивӕдӕн равдыста, хъуамӕ кӕнӕм ӕмӕ равдыста ацы вид спорта. Тынг ӕхсызгон мын у, ацы ӕрыгон фӕсивӕдӕн абон чи рбамбырди, уыдонӕн уӕлдай кӕй нӕу, олимпиаг хъӕзтыты ныртӕккӕ цы цӕуы, цы уавӕры сты, уый. Мӕ фӕнды зӕгъын, иумӕ тыхджындӕр стӕм, мӕнӕ кӕрӕдзийыл куы хӕцӕм, уӕд нӕ иннӕтӕ тынгдӕр тӕрсдзысты.